Сюрес вылын, огшоры пукись ву улын ӝыны метр пала гоп шуыса, Алексей Ликандров ӧз но малпа. Ӵукна дышем сямен машина руль сьӧраз пуксиз. Мынӥсько вал строительный магазинэ, татӥ вӧзам ик. И адӟиське, каньылляк кужыкым шедьтӥ яма. Лужае пыри, а везде лужаос, кин тодэ, отын яма вань или ӧвӧл, каллен, каллен. Татӥ встречкаос пото вал, интыез ӧй вал. И кошки, пӧйи. Кытысь сюрес шорын таӵе мур гоп, малы со номырин пусъемын ӧвӧл? Алексейлэн йыраз та юанъёс уг тэро. Шуэрес учыр кылдэм интые вакчи дыр куспын вуэм ӧнерчиос валэктонъёс сётыны но югдурез сэртыны-пертчыны выризы. Та участокын, улица Кооперативная и Вокзальная, милям проходит водопроводная трасса. Толалтэ татын производили раскопки, была утечка, и допоздна раскапывались. Земля мёрзлая вал, ну, сюй кынтэм вал, и туж кема курадӟимы, и вроде утечку устранили, то есть, ну, ваньзэ лэсьтӥмы умой, и тани табере сюй кынмем вал, вроде ничего. А тани табере туэ, туэ заделать карыса ӧм вуэ, видно, сюй шуназ и провалился ни. Сюресэз лэсьтон амалъёсты лыдэ басьтытэк тупатэм интые Алексейлэн машинаезлэн быдэс повлянэз выйиз. Табере солы бамперзэ, защитазэ но питранзэ воштыны кулэ луоз. Ӧжытсэ 3-4 сюрс манет кошкоз. Нош со янгыш ӧвӧл ук, кин та понна кыл кутоз, тодмо ӧвӧл. Туэ Можгаысь сюресъёсты лэсьтыны 20 миллион манет висъяськиз. Нырысь ик тупатэмын луозы Советской, Наговицын, Быстрых но Можгинской ульчаос. Али дорожникъёс вань кузьымзэс пичи гопъёсты ворсанлы сёто. В настоящее время пока крупные ямы, которые образовались, жилищно-коммунальное хозяйство силами участка благоустройства заделывает щебнем, какие возможности у нас имеются. В дальнейшем готовим документацию на приведение в нормативное состояние 2 километров 200 метров дорог, то, что вот нам выделили деньги республика на приведение в нормативное состояние. Документация готова, конкурсная документация, и будем проводить конкурсы и проводить работы по сплошному асфальтированию вот тех участков улиц, которые наиболее в плохом состоянии находятся. Нош арлэн кыкетӥ кварталаз дорожникъёс трос квартираем коркаос котырысь сюресъёсты тупатон борды басьтӥськозы. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.